Urugendo rwagenze neza. Ico nari nkumbuye ni iki nyene mubona, Abarundi bene wacu. Hamagara abantu gukunda Uburundi. Irebe Company ntikiri muri ico gikorwa. Ubu gikorwa gifite amaboko na Dikobu, na nyene Dikobu ndayirimo. Dikobu bisigura gufashanya kw'Abarundi baba muri Amerika. Kinzanye ca hanini ni ico gikorwa nyezina cyari, n'abandi bazogikora, kuko ijambo "Dukunda Uburundi" si irya Auguste Burundi, ni iry'Umurundi wese. Kuva ntango indirimbo z'imico n'akaramaza gukora ibikorwa byinshi muri Canada, muri Amerika, nk'uko mwabivuze. Ijambo nobwira abandi ni ijambo nahawe n'umuvyeyi wacu Mama Burundi hirya ejo haheze. Yaravuze ko ibikorwa tuko turakora abibona kandi abishima kandi abikenguruka. Ahubwo nkahamagara n'abandi baririmbyi bose, ntibagire ngo dutamba twirorera. Ntagire umuntu ashobora kwandika indirimbo uko avyumva yibaza ko batayiraba cyangwa batayumva. Ahubwo turebe neza imico n'akaranga vy'Uburundi bihagaze hehe, kugira ngo tubikuze navyo bidukuze. Cyahindutse ari kimwe navuga mwaka uheze: iyo ufashe intumbero y'ikintu Imana ikeneye, Imana irakunda Uburundi. Iyo umaze kuba rero gukora ikintu Imana ikeneye ku Burundi, nayo irakubahisha kandi ikaguha n'umusaruro mwiza, kuko Uburundi ni igihugu gito nk'uko babivuga ngo cifashe, ariko twebwe abeneco ni twebwe tuba tudashaka kugiha agaciro kacu. Niyo mpamvu uvuze ati "Ndahaye agaciro igihugu canje", nawe urahabwa agaciro. Ntibisi kuri Auguste Burundi gusa, vyoba no ku muririmbyi wese uha agaciro igihugu ciwe. Hirya ejo ndi muri yoni, hari umuntu yavuze ati "Ni mico ya hehe?" Kuko murabona ko narisa muri yoni, ariko amaze kuvyumva yaraje barasaba amafoto. Harabaye contact zikomeye, mbona ko hazova muri ikintu gikomeye gusumba ico tunaringiyemo, kubera yuko maze kubona ko bakunze uburyo akaranga k'iwacu n'ukuri ko naje nambaye mvuyeyo nyine muri Amerika, ni nako nambaye. Numvise ngize intege zisumba izo nkora mfise, ko naciye mvuga ati "Kumbe za mpuzu zabo twambara ntibaryohera." Numva kuvuga ko indirimbo z'imico n'akaranga zirimwo zirashobora gutungisha igihugu cyacu cy'u Burundi, amadevize turondera akinjira mu gihe twoshira hamwe nk'urwaruka n'aba badushigikiye, leta igashigikira. Mugabo leta ntishobora gushira umutahe mu kintu ibona ko kidafasha. Ubwo dushize hamwe, tugashyira hamwe, tukavuga tuti tutanga urugamba rwo kugira ngo turirimbe indirimbo z'imico n'akaranga, dukore ibintu by'imico n'akaranga. Si ukuririmba gusa, imico n'akaranga si ukuririmba gusa, hari ibintu byinshi harimo za nkono baba bene wacu babumba, ziriya nkono ntazigihari, hari amasafuriya uno munsi. Ibyo byose tuzobigaruka mu yindi myaka, tuzovyerekana buke buke. Hari ibintu byinshi byoduha amafaranga bikatwinjiriza. Hari n'igisata tuko turashaka gukora tuba kirakora n'Amazone, ducuruza ibintu by'iwacu. Tuzobisaba leta tuce aho bigenewe kugira ngo turonke access ya Amazon no ngaho, kugira ngo tuze turadandaza ivyo bintu, kuko nabonye ko bizogwa cyane muri Amerika. Kuvuga gusa ijambo "Dukunda Uburundi", akarusho kaba kamaze kuba. Tureke kubika mu mufuko, tureke ibyo twokora bindi. Iryo jambo ko ryogirwa publicité nk'uko muri ngaha rikaboneka gusa, "Dukunda Uburundi", Umurundi wese yuba ase yahora atiyumvira Uburundi acabwiyumvira. Akarusho nako cambi ijambo "Dukunda Uburundi" rikwije muri byose.